Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Pendengar satu radio dan pemirsa Rinjani TV yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kesempatan siang hari ini kita akan kembali bertemu lagi dalam acara Sehat dengan Herbal. Mudah-mudahan kita semua diberkahi dan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala dalam segala hal. Kita sudah melaksanakan ibadah kita pada siang hari ini, yaitu hari Jumat tanggal 4 Juni 2021, di mana pada kesempatan yang lalu kita sudah banyak berbicara mengenai manfaat-manfaat herba. Antara lain ada yang untuk pengobatan sakit mah, kemudian ada untuk obat tumor, kanker, stroke, dan lain sebagainya. Hari ini kita spesialisasikan, kita khususkan dia untuk anak-anak, karena pada umumnya herbal umumnya disajikan atau diperuntukkan buat orang dewasa, dan memang jarang sekali untuk anak-anak. Nah, khusus pada kesempatan siang hari ini kita berikan sesi kepada kelompok anak-anak, yaitu balita, di mana kelompok balita ini adalah kelompok yang merupakan generasi awal, ya, generasi awal manusia yang perlu dijaga kesehatannya, karena mereka adalah penerus kita, penerus generasi bangsa. Sehingga sejak dini perlu diberikan asuhan, baik pendidikan, mental, spiritual, dan termasuk juga kesehatan. Karena apabila kesehatan jasmaninya terganggu, maka otomatis akan mengganggu mental mereka. Banyak sekali memang keluhan-keluhan dari ibu-ibu yang kadang-kadang membawa bayi datang berobat, yang kita tolak, karena memang pengobatan tradisional ini umumnya kita berikan kepada orang-orang yang sudah dewasa. Kalau kelompok anak-anak mungkin 5 tahun ke atas baru bisa diberikan minum obat herbal. Nah, sedangkan untuk pengobatan bagi balita ini masih jarang sekali, sehingga perlu dicarikan suatu solusi untuk mengobati penyakit-penyakit yang diderita oleh mereka. Jadi anak-anak ini sangat rentan atau rawan terhadap serangan demam, kemudian batuk, influenza, dan sejenisnya, sehingga sangat merepotkan bagi keluarga, terutama pasangan muda berkeluarga, yang anaknya baru sekian bulan, sekian hari sudah terserang dengan penyakit. Nah, ada baiknya pada kesempatan siang hari ini kami memilih sebuah judul, yaitu manfaat wortel. Ini namanya wortel, manfaat wortel untuk mengobati sakit batu rejan bagi anak balita. Ini adalah obat yang sudah jadi para pemirsa sekalian. Jadi para pendengar satu radio bisa melihatnya nanti di YouTube atau mungkin di TV kabel yang langsung. Ini hasil ekstrak daripada akar wortel atau umbi wortel ini. Sebentar kita akan jelaskan, kemudian nanti kita akan berikan contoh bagaimana cara mengekstrak wortel ini sehingga siap saji untuk diberikan kepada anak-anak balita. Sebelum kita berbicara mengenai bagaimana membuat herba atau katakan sirup ya untuk anak balita ini, mungkin sedikit kami melakukan sebuah tinjauan pustaka. Kami ambil dari bukunya Eyang, yaitu Eyang Broto Sudibyo.
Di sini kita mengambil tema yaitu batuk rejan. Nah, kami bacakan dia. Jadi beliau ini adalah seorang BSc. Kalau gelar dulu itu gelar keperawatan itu, sarjana perawat itu BSc. Batuk rejan atau juga sering diberi nama batuk 100 hari. Umumnya menyerang balita. Namun demikian kadangkala anak-anak di atas umur balita pun tidak luput dari penyakit ini. Penyakit ini menular, Bapak Ibu sekalian, tetapi setelah satu kali terkena, biasanya sering anak itu menjadi kebal. Penularan penyakit ini lewat udara atau melalui pernapasan. Oleh karena itu, jika ada yang terserang, maka kita jauhkan anak yang satu yang sehat dengan yang sakit, agar tidak tertular. Batuk rejan mula-mula hanya seperti penyakit batuk biasa. Ya, tidak ubahnya seperti corona ini mungkin ya. Jadi seperti batuk biasa, nanti ujung-ujungnya itu akan menjadi nama yang lain. Tetapi lama-kelamaan batuknya menjadi semakin parah atau sering. Jadi fluktuasinya itu semakin sering. Pada waktu serangan batuk, muka anak itu kelihatan merah sekali. Urat-urat bagian leher dan kepala menonjol, kelihatan dia tegang. Jika dahak yang ada di kerongkongannya tertahan, biasanya anak kelihatan megap, sesak mereka. Jadi anak itu kelihatan sesak. Dan ini yang kadang-kadang bikin gundah orang tua. Kemudian seringkali napasnya berbunyi, seperti ngik-ngik, seperti itu. Saat batuk ada kalanya mengeluarkan sedikit darah. Ini kalau batuk rejan itu memang demikian. Jadi kalau dia terlalu sering, ini luka. Apakah luka di bagian pernapasan? Kalau istilah posyandunya ISPA, jadi infeksi bagian pernapasan atas, menjadi berdarah dia. Penyakit ini akan lebih berbahaya jika ada komplikasi dengan bronkitis. Jadi seperti corona, kalau ada komplikasinya, maka semakin ganas dia. Penderita batuk rejan harus banyak istirahat, tidak boleh berlari-lari. Jadi diawasi anak ini. Jadi anak itu memang ya sukanya berlari-lari kalau dia umurnya udah 2 tahun, 3 tahun. Di bawah balita kan, 5 tahun. Kemudian jangan dikasih berteriak-teriak, nanti lukanya semakin parah. Kemudian dia kalau bisa tidak diberikan menangis dulu. Penderita tidak boleh makan makanan yang mengandung es, minyak, dan makanan yang amis, termasuk ikan kering. Saat malam menjelang tidur, bagian dada dan punggungnya digosok dengan minyak yang beredar banyak ya, minyak ulung, minyak telon, dan lain sebagainya. Untuk bayi atau balita, jangan lupa diberikan, kalau ada posyandu misalnya, diberikan imunisasi DPT seperti itu. Kemudian kita berikan makanan yang bergizi tinggi untuk daya tahan tubuhnya. Itu salah satu kiat-kiat yang diberikan kepada anak-anak kita. Jadi kembali lagi bahwa lingkungan tempat tinggal kita ini sangat mempengaruhi bagi anak-anak. Jadi kalau misalnya kita memiliki kandang ini supaya diperhatikan. Jadi biasanya kalau atap rumah itu menyatu dia dengan kandang, nah ini kuman-kuman ini akan masuk rumah. Ini supaya dipisahkan. Kalau misalnya tidak dipisahkan, maka harus dijaga higienitasnya, supaya disemprot setiap hari, mungkin dengan air garam dan lain sebagainya, supaya kotorannya ini tidak berbau, kemudian kuman-kumannya tidak menjalar kemana-mana, tidak menyebar. Kemudian demikian juga dengan pakaiannya. Jadi pakaian anak-anak ini, dia selang berapa jam dia kencing, dia buang air besar, kemudian kita langsung cuci dia. Jangan terlalu lama ditumpuk-tumpuk, sehingga nanti pakaiannya akan bercampur dengan yang kotor dengan yang sedikit bersih, sehingga kalau lama-kelamaan semua pakaiannya itu akan terkena dengan wabah. Kemudian kita berikan setrikaan gitu ya, pakaiannya supaya bersih, supaya kuman-kumannya mati.
Demikian juga dengan tempat tidur dan lain sebagainya. Kemudian lantai rumah ini kita bersihkan. Bagi yang pakai semen atau mungkin keramik itu dipel setiap hari, mungkin 2 kali sehari. Kalau kita tahu anak ini sudah alergi, sering batuk-batuk, kemudian apabila dia bernapas sering sesak, ini mungkin harus kita pelihara kebersihan rumah, terutama lantai. Ya, contohnya kalau lantai itu bersih, maka indikatornya tikus tidak masuk, dia malu dia masuk. Demikian juga kecoa dan lain sebagainya. Tapi kalau sudah ada kecoa yang ngambar kelayapan ke sana kemari, ini buktinya bahwa lantai kita ini kurang bersih. Ini perlu diperhatikan. Jadi kita tidak boleh hanya mengandalkan kalau sakit ya kita berobat. Tidak seperti itu. Jadi di samping kita berobat, ini perlu juga kita jaga lingkungan kita yang bersih, sehingga kita tidak cepat tertular dengan berbagai macam penyakit. Nah, biasanya penyakit batuk rejan bagi anak-anak ini cukup kadang-kadang membingungkan orang tua ya. Karena tidak semua anak-anak ini, kadang-kadang sekali kita berobat cocok hanya sekali berobat kemudian sembuh, tidak. Jadi karena tubuhnya yang masih rentan, rawan akan suatu penyakit, ya, bosan kita ke sana kemari, ke puskesmas 2 hari tidak reda, kita pindah lagi ke situ dan macam-macam ya. Akhirnya menjadi bingung sendiri. Nah, kita akan mencoba pada hari ini ada solusi lain menurut pengalaman yang banyak sekali. Kita berikan sebuah ramuan obat. Ini mungkin berupa sirup lainnya kami berikan ini ya. Ini yang kita buat dari wortel. Sehingga kita berikan judul pada hari ini manfaat wortel. Jadi untuk mengobati batuk rejan pada anak balita. Jadi ini adalah ekstrak ya. Jadi kita ini buat nanti dari ekstraknya. Jadi kita akan melakukan pembuatan pengolahan wortel ini menjadi obat ini dengan beberapa kali disaring, sehingga kita peroleh yang hampir tidak ada ampasnya sedikit pun, karena nanti akan kita saring dengan tisu. Jadi pertama kita saring biasa dengan kain saring, kemudian berikutnya kita akan saring dengan tisu, sehingga kita peroleh seperti ini. Ada bahannya cuma wortel saja, kemudian nanti kita tambahkan dengan madu ya. Ini madu, kemudian ditambahkan dengan sedikit air. Jadi porsi airnya itu sangat sedikit sekali. Nah, jumlah yang 150 cc ini kami buat dari kurang lebih 5 ya, 5 umbi kentang yang besarnya seperti ini. Hanya ini yang kita peroleh. Nah, biasanya untuk mendapatkan hasil yang bagus itu kita pakai parut. Jadi diparut dia. Ini caranya. Baik, jadi untuk bagaimana caranya ya? Yang pertama kita beralih dulu ke kentang ya. Bagaimana sih kentang yang baik untuk kita jadikan sebagai obat? Ya, tadi kita sudah berbicara mengenai penyakitnya. Nah, sekarang kita materinya. Ini yang pertama adalah bahannya kentang. Nah, kentang yang kita butuhkan ini kentang yang sudah cukup umur tentunya. Yang maaf ya, ini bukan kentang ya, ini wortel ya. Jadi kami mohon maaf. Ini kita pilih wortel yang cukup tua ya, wortel yang cukup tua. Sehingga kita akan mendapatkan suatu sari patinya itu dari hasil ekstraknya yang betul-betul manfaat untuk kesehatan kita. Jadi pertama caranya adalah wortel ini kita cuci, ini sudah dicuci. Kemudian kita akan kupas dulu. Kita akan hilangkan nanti kulit-kulitnya ini. Jadi kulit umbinya kita hilangkan seperti begini. Ya, ini kita berusaha untuk menghilangkan
lapisan kulit luar dari umbi wortel. Ini kalau di TV kabel ini akan kelihatan jelas ya. Ini kulit wortel ini sudah kita seperti ini. Nah, kemudian apabila sudah kita kuliti, maka kita bilas. Kita bersihkan dia dengan air yang bersih. Misalnya dengan air ini. Ya. Oke. Kemudian selanjutnya kita potong-potong. Kita gunakan pisau, misalnya kita potong kecil-kecil, ya, kecil. Karena nanti kalau kalau kita pakai blender kita akan potong-potong. Tetapi kalau kita biarkan utuh seperti ini, kita harus parut ya. Nah, kebetulan yang kami punya ini adalah blender, kita coba pakai blender saja. Oke. Ini contoh yang sudah kami potong-potong, ya. Seperti ini. Lalu kita masukkan ke dalam blender. Ya. Nah, ini kita akan airi dia sedikit saja, jangan terlalu banyak airnya, hingga nanti kita akan peras. Ini air, kita kasih air. Oke. Jadi ini airnya mungkin hanya beberapa sendok saja ya. Nah, cukup mungkin. Hanya mungkin beberapa cc ya. Ini kalau ini misalnya 200 cc atau 300 cc, mungkin ini hanya 50 cc. Kalau ukuran kira-kira ini jumlahnya 4 wortel yang ukurannya cukup besar tadi. Nah, kemudian kita blender. Nah, kita akan blender dia. Nah, ini sudah kita blender, kita masukkan dia kepada kain saring. Ini ada kain saring, di mana kain saring ini kita masukkan ke dalam plastik supaya kita tidak pegang, agar dia higienis. Nah, kemudian setelah itu, ini bagian bawah dari plastik ini nanti kita lubangi, ya. Ini kita lubangi dia. Oke. Kita lubangi sedikit. Oke. Nah, kemudian ini kita tuangkan di sini sambil kita peras. Jadi tangan kita tidak akan menyentuh kepada bagian wortel tadi, ya. Karena di dalamnya ini sudah kain saring, kemudian ini plastik. Ya. Oke. Setelah itu para pemirsa sekalian, nah ini akan kita lakukan penyaringan sekali lagi, ya. Jadi karena anak balita ini cukup istilahnya cukup rawan.
jadi masih belum, pencernaannya itu masih belum kuat. Jadi kita akan lakukan penyaringan sekali lagi, tetapi dengan tisu. Tisu kita masukkan dia ke dalam plastik, ya. Jadi tisu ini kita masukkan ke dalam plastik. Kita pakai 3 lapis. Kemudian ini bagian yang sudah kita saring pertama dengan kain saring, kita tuangkan ke dalam plastik yang di dalamnya ada tisu. Oke. Nah, kemudian ini kita lubangi nanti di bawah ini. Jadi jangan sampai kena tisunya. Jadi yang kita lubangi cukup plastiknya saja. Nah, seperti ini. Oke. Ya, kita pelitkan pelan-pelan sini. Nah, kita akan mendapat saripati ataupun ekstrak yang sudah betul-betul penyaringannya sangat halus. Nah, kira-kira demikian pemirsa. Ini hasil yang terakhir kita peroleh. Kemudian setelah itu kita akan campurkan dia lagi dengan madu. Di sini sudah ada madu kira-kira 2 sendok. Nah, kita masukkan ekstrak dari wortel ini ke dalam botol yang isinya 150. Ya, jadi yang kapasitasnya 150 cc. Ya. Nah, seperti ini kira-kira belum penuh kita isi botol, kita tutup dulu. Kemudian botolnya kita kocok agar tercampur antara madu dengan sirupnya atau dengan wortelnya supaya menjadi sirup. Oke. Nah, kita tambah, penuhi dia sampai penuh. Nah, kita peroleh hasil ekstrak wortel sebanyak 150 cc seperti ini. Jadi ini yang kami bawa dari rumah, kemudian ini hasil pekerjaan kita di sini. Ya. Kita akan coba cicipi dia para pemirsa sekalian. Kira-kira enak nggak?
Mana anak-anak tadi yang kecil sini? Iya. Coba suruh masuk ya. Adik sini, adik. Sini. Lewat sini. Lewat sini nih. Sini, kat saya. Oh, ini minuman enak ini ya, sirup. Coba cicipin. Enak. Gimana? Enak. Jadi anak-anak senang banget. Habisin. Mau lagi? Lagi enak. Coba. Itulah pemirsa sekalian. Jadi maaf para pendengar satu radio ini, kami ceritakan sedikit kronologisnya bahwa sirup yang kita buat ini adalah sirup untuk batuk rejan bagi balita. Jadi ini di studio kita coba ada anak juga yang yang ada di studio ini, kita berikan coba minum hasil racikan kita pada siang ini dan dia senang sekali ya. Jadi kami yakin bahwa anak-anak kita di rumah yang usianya balita ini tidak akan takut dia minum ini. Jadi bahkan bagi kita yang dewasa ini satu kali minum maunya lagi nih. Jadi meskipun kita minum 1 liter sekali minum, jadi semakin sehat kita, tidak apa-apa. Mau lagi adik? Ayo minum. Sudah habis ya, habis 150 cc. Itu dia minum, mudah-mudahan dia tidak terjadi batuk-batuk pada anak-anak ya. Oke. Itulah pemirsa Rinjani TV, terutama yang nonton di TV kabel secara langsung. Inilah acara kita pada hari ini, yaitu penyampaian kami mengenai bagaimana cara melakukan ekstraksi atau pembuatan jamu, atau tepatnya adalah sirup ya, untuk mengobati batuk rejan. Bukan batuk biasa. Kalau batuk biasa mungkin setengah sendok saja mungkin sudah hilang dia. Nah, apalagi anak-anak diberikan, kalau dalam aturannya itu cukup 2 sendok sekali minum 4 kali sehari. Itu aturannya. Nah, kalau dia batuk biasa mungkin minum setengah botol mungkin langsung sehat ya. Mau coba? Silakan. Supaya bisa dikabarkan orang ini enak enggak gitu. Demikian pemirsa Rinjani TV yang dimuliakan Allah SWT. Mudah-mudahan para pemirsa dapat memahami dan bisa melaksanakan untuk pembuatan di rumah masing-masing untuk diberikan obat kepada anak balita mereka yang sedang tertimpa sakit batuk rejan. Sallallahu ala nabiyina Muhammad walhamdulillah.